December ani asi leibak sinba thungna National Pollution Control Day haina thauram pangthoknai kumja lising ama chamapan marfu marigi December ani amasung ahumgi lonaba ahingda thokiba Bhopal gas tragedy haina khangnakiba Bhopal da leiba Union Carbide Chemical Plant tagi hu chenba gas methyl isocyanate leak oiraktuna mioi lising kaya laikide thogdok aduna khudakta mioi lising ani chani yankai mapan sianki tungda hu chenba gas aduna maram oiduna tongan bai laina singna mioi lising tara mangarom siki mioi lak mangarom su hu chenba gas asigi chaithengna kumpu ba laina laithung paktuna laihauki asigumba industrial pollution ga mari leinana thokkiba khwaidagi tamthiba thogdok adu tungda amuk ana thoklaktanaba miyamda pungning loksing oinaba pandamda thoram asi pangthokpani pollution haibasi aikhoigi akoibada karigumba posak haibadi mapang mahi natraga manil oina natraga karigumba makhalgi energy haibadi maisa khonjel natraga radioactive oina makhoibu manghankiba tumhankiba patha pumthanba recycle tokkiba natraga amangata thokloidaba mawongda paisinkiba yabagi sangdagi hena tinsilakpa adubu khangnai pollution haibasida air pollution water pollution amasung land pollution haina khaidokpa yai adubu haujikti noise pollution light pollution amasung plastic pollution su akoibagi phibam amasung lamlaki sa useksingda khudong thingai oibadana tana miyoibagi haksel dasu chaungna singnaba ama oiri akoibagi phibam da thonba pollution asi mahoksagi oiba thogdoksing haibadi umang mai chakpa amadi maigi ching pokhaibana chingba oheli aduga atopa maram amana aikhoi miyoibana thohanbani Missing yamdringai ningthina mafam amada lengdana khunda laitadringai amadi choina khunda dringai matamdadi pollution gi akiba leiramde adubo missing yam khalakpana punna leiba haurakpadagi pollution gi akiba khudong thiba hengalai sahar gi mafam singda missing ka hena yam khalakpana leinaba yum lalon iting tokpham hengalakpa industry ki khongjel yankhalakpa umang wangmang koksilakpa maikhu thokpa engine sizinabagi chang hengalakpa plastic tholakpa asina chingba kayana pollution thonbagi maram oi pollution na maram oiduna malengi mipum ayamba punsi tensinnaba maram ama oiri India si malengi ani suba khwaidagi polluted oiba leibak ama oire aduga leibak asigi khwaidagi polluted oiba state taragi manungda awang nongpok state ahum haibadi Assam Meghalaya amasung Tripura su yaure Manipur ki oinasu Imphal Air Quality Index AQI asi 168 yogduna nungsit nungsa sengdabagi chang nongmagi hengalakli World Health Organization WHO na piba report matungina leibak asigi mioi khudingmak sengdaba nungsit nungsa honbana haksela chawna akiba thoali hairi masina maram oiduna cancer cardiovascular disease natraga lungs nabana marum oiduna sahi mari thamanga aduga machi oiba chinjak chaba phangdabagi sahi ama thani panlongi changda leibak asigi mioi singi punsi tensil halle leibak asigi oina kumja lising ama chamapan marphurani pandagi kumja lising ani kunmathoi phawbada particulate matter PM ani dasmik mangagi sang asi sado humputare dasmik tare ki sang de hengatuna mioi pumbagi punsi sahi ani tha ahum tensil halle Haujik leiriba leibak asigi pollution gi chang asi yenglagadi apunba missing gi chada kunthra mapan gi chang da leiriba awang bharat ki mipum khuding gi punsi asi sahi nipan gi chang da tensil hale WHO na piriba kanglon da pollution gi chang lengdan thamba ngamlabadi mipum khuding gi punsi asi sahi tarama thoi tham mapan gi chang da hengat hangani hairi Mawong sumdana tilar hidak haibadi pesticide amasung atay chemical sing leptana sinaba hengalakpadagi sinjakta haksang songningai oiba machal yauri amadi atay maram kayadagi mahogsagi khal paksana kairi aduna malemgi leibak kayana akoibagi khal ngak senabat tongan ba ain law kaya semba hawri Leibak asigi oinasu Water Prevention and Control of Pollution Act 1974 Water Prevention and Control of Pollution Cess Act 1977 Air Prevention and Control of Pollution Act 1981, Environmental Protection Act 1986, Hazardous Waste Management and Handling Rules 1989, Biomedical Waste Management and Handling Rules 1998, Recycled Plastic Manufacture and Uses Rules 1999, Noise Pollution Regulation and Control Rules 2000, Municipal Solid Waste Management and Handling Rules 2000 na chingba tongan ba ain amasung kanglon sing mathang semki
ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯀꯦꯄꯤꯇꯦꯜ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯄꯣꯂꯨꯁꯟ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅ ꯄꯣꯂꯨꯁꯟ ꯍꯟꯊꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯣꯂꯨꯁꯟꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯣꯂꯨꯁꯟ ꯍꯟꯊꯍꯟꯅꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯤꯡ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯂꯅꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯁꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯩꯈꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯟꯊꯍꯟꯕ, ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯕ, ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄꯣꯔꯠ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕꯁꯤꯡ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ, ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯗ ꯁꯥ ꯉꯥ, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯦꯡꯅꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏꯁꯤꯡ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯆꯔꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯍꯟꯅꯕ ꯃꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯂꯨꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯥꯏꯟ, ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯝꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯨꯁꯟ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫